Ja, liebe Freunde, weiter geht's mit dem nächsten Teil. Ja, startet einfach mit der nächsten Mission, die heißt Arnhem Nights. Arnhem, Holland, 21st September 1944, 14:30 hours. Weiß immer noch nicht, wie man das ausspricht. Ist egal. Bloody fine work with those supplies, Lieutenant. The fighting there has been brutal, and as much as I hate to say it, the Germans are wearing us down. Our forces have been splintered and are fighting isolated battles throughout Arnhem. Your contact Chicks is on the top floor of a customs house on the other side of the city, so we're going to have to fight our way through at least four known combat zones. Nett, schön. The first has some of our troops pinned down in the basement. There should be a way into the building across the street to provide you high ground from which to snipe. The second pocket is an intersection where the Germans have one of two Panzer tanks hunting us. We must destroy both tanks in order to reach the customs house. The third pocket is between two buildings where Nazi officers on the upper floors have the decided advantage. Again, there should be a way to climb to their level and even the odds. Finally, we'll have to neutralize a Panzerschreck squad. I suggest finding the highest ground when dealing with them. Once through the pockets, it's just a short walk to the house where Chicks awaits. We'll need to remain in constant communication and be ever alert for snipers and that second Panzer tank. Watch your back, Lieutenant. This one's bound to be chaos. Ab ins Chaos. Arnhem Nights. Also, alle Schüsse, Bums, noch nicht jetzt. Schauen. Gut, Snipergewehr für nehmen. Und ab dafür. Schauen, wo, dass wir Wachen abballern. Irgendwie High Ground und irgendwie rauf und überhaupt bla bla. Bist du ein Leben? Nein, du bist ein Leben. Well, Lieutenant Patterson, glad to have you along. I'm Master Sergeant Kelso. We need to evacuate this area immediately. Along the way, I need to liberate as many of my men as possible. Dann kümmere du dich um deine Männer, du Hirsch. Also, kann ich so viel Knarren bekommen? So, also, jetzt mal hier mehr an Schienenrufe, hm? Master Sergeant, bist du tot? Ja, das nicht. Ah, da hinten. Na, gar nicht. Ah, durchsteigen. Der lebt noch. Jetzt nicht. Ah. Da schauen wir uns draußen. Ja, das ist der Master Sergeant. Gut, dann helfen wir dem Kollegen mal. Zieher da unten. Ah, scheiße. Das ist nicht so der Plan gewesen. Shit, jetzt hab ich mal die Decke geholt, hä? Das ist schon mal nicht schlecht. Ah, Hilfe. Rollerziehen. Katastrophe. Ah, immer weg da. Das nicht. Okay, sterb. Bring mich da füre da. Das ist so, oder? Genau. Danke. 25 Schüsse für einen Treffer ist auch nicht geil. Und jetzt? Aha, da. So, da unten. Jetzt der nicht hinein umgelegt. So geil. Also, zum Beispiel bedeutet ich hab Granaten da runtergeworfen. Und der dort hinten hat verwünscht. Gut. Stress ist das war. Im rechten Stick einfach so mühsam geht. Komm. Sieht mir recht schäbig aus, was ich da mache, aber es ist einfach der rechte Stick, der irgendwie so schwierig wird. Kann ich den irgendwie setzen? Wo ist denn der? Ah, da oben. Gut. Keine Diskussionen mehr. Okay. Shit. Da dran. Und oben die rechte. Ja, genau. Er hat eine Waffe. Wirklich. Komm. Ah, das ist mein Kamerad, oder? Ja, oh, aus der Decke raus, jeder Schuss ein Treffer, natürlich. Ah, ich hasse es. Ah. Ich hab bescheuert, ja, komm. Rechts Stick ist einfach so müde. Ja, jetzt bin ich gestorben. Hätte mal müssen kommen. Also gut. Well, Lieutenant Patterson, go! Now! Patterson, take the high road. Ja, das ist recht so übermäßig reagiert. Ich weiß nicht, ob ich da überhaupt einstellen kann. Aha. Jetzt schmeißt er sich Uhr weit. Nein, das ist falsch. Das sind jetzt aber noch so Knöpfe. Ja, nicht so noch. Einer weg. Zwei weg. Sehr schön, hä? Passt. Aufpassen! Macht sie alle! Ach, ich muss nicht selber durch, Gott, aber kein. Ja, wo kommst du her? Keiner? Ich kann hier nicht weiter, also. Wo kann denn der jetzt herkommen sein? Los, los! Los, los! Ah. Ja, da müsste ich wieder mal ein Glückstreffer zwischen ihnen sein. Ah, wieder. Nein. Munition mehr. Und gang ich den Weg. So. Noch weiter da. Munition sammeln. Granate brauche ich nicht. Pistole brauche ich nicht. Schröderflinte ist jetzt auch nicht so der Hit. Ich glaube nicht oben noch einmal, genau da bist du. Das ist ein Hirsch, genau. Ciao. So. Ja, das ist noch das Flieger gekommen. Dann da oben die Tür. Dann werde ich wieder hinten gespawnt. Dann gehe ich retour und gehe da auf die Decke raus. Wenn ich jetzt auch richtig verstanden habe. Also, ich muss mal den Level weiterladen. Ah, komm jetzt, hör auf, bitte. Oh nein. Jetzt müssen wir nur noch. Vorsicht! Er hat Minen! Nicht getroffen. Die Größe da, ne? So, das ist ein Böse. Da. So. Dort drauf. Der nicht. Schön, dass du gerade das Rohr laufst, danke. Ja, was? Das steht wieder. Oben irgendeine hier jemand geblockt hat? Nein. So, der steht sicher nicht mehr auf. Du stehst sicher auch nicht mehr auf. Und komm. Genau, du auch nicht. Ihre Beleuchtung. Granate. Ja, Hure Siech. Genau. Scheiß Panzer, ey. Sucht eine bessere Stellung! Ja, was? Da, Mehr Munition! Sucht eine bessere Stellung! Gut. Tue den Rüssel irgendwo anders da, da kann ich nämlich da zum Ding führen. Wo? Nein, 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 nein. Komm, Führer. Komm, Führer. Nein. Ah, ich kann nicht führen dort, ich kann nicht führen zielen, scheiße. Ich bin bald tot. Gut. Der Double ist immer noch dahin, oder? Nein. Jetzt heil. Dingsbums. Oh, sehr schön. Oh, sehr schön. Oh, nice. Oh, super. Gut, gut, gut. Oh, nice. Oh, gut. Und der andere? Ah, dort. Ah, das ist jetzt okay. Gut. Gut. Tschüss. Oh, knapp gewesen. Oh, Schweingeil. Ah, super. Ein Trefferli und weg wäre ich gewesen, Mann. Shido. Ah, okay, die Türe aufladen. Ja, du bist auch gut. Gut. Wo ist gar nicht dabei? Jetzt kann man selber vorne. Wo bist du? Zurücksäckeln? Mal schauen. Dort müssen wir rüberkommen, ganz am Anfang. Hast du für ein Problem, Mann? Dort waren die Barbullets. Ah, die müssen da am Ecke gestanden sein. Da, ja, genau. Alles klar, er ist einfach nicht mitgenommen. Das ist doch Dummheit. Einfach nicht mitgenommen. Ach, die friedliche Musik dazu. So, was habe ich eigentlich für ein Missionsziel? Destroy Panzer 4 Tanks. Okay, eine habe ich kaputt gemacht. Neutralize Panzerschreck Squad und Meet Chicks at Customs House. Customs Hotel. So. Gut. Ah, jetzt wird Heidi Nummer. Ah, schön. Geil. Kann ich brauchen. Da kommen wir nicht durch, also müssen wir da oben durch. Oder auch nicht. Ah, da hinten. Open Cycle, hä? Inwören und Mitwören. So. Also einfuhren und ausfuhren. Das gut gesagt. Sind wir jetzt Nazis oder nicht? Kommen wir hier so draussen jetzt gerade mit dem... Ja mal, wahrscheinlich schon. Hm? Weiß nicht. Ah, da oben. So, jetzt bin ich auch ein bisschen höher. Was denn geht? Los. Ja, wahrscheinlich schon, oder? Mit den Uniformen nicht schlagen. Und der sieht auch gleich aus. Aber ist einer von mir, anscheinend. Und was schießt der da? Ah. Oh, hopp. Warte, bis er rausrennt! Waffe fallen lassen! Und du stehst sicher nochmal auf, oder? Genau, jetzt sind wir. Warte, bis er Oh, da kann man rein. Gut. Ah, nachladen. Waffe fallen lassen! Wo noch? Ah, da. Kommst du hin? Ja, woher triffst du mich denn? Was soll sein? Nimm ihn von hinten! Ah! So. Warte, bis Wo bist denn du, Habasch, da? Bist du der gewesen, der mich vorhin die ganze Zeit getroffen hat? Ja, was? Komm. Ungedeckt! Ah, da unten ist er. Dann schiessen wir jetzt einen Zechen. Hehehe. Zechen-Kopfschuss-Kombi. Dann hat man das schon mal. Ah. Nö, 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 mein Junge. So haben wir nicht gewettet, ne? Hopp. Ah, scheiße. So, das wär gewesen. Ich glaube, ich mach die friedliche Musik dazu, macht mich so fertig. Also. Pum, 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 pum. Unbefucking-livable. So. Rein von der Steuerung her freue ich mich dann drauf, bis das Spiel dann einmal durch ist, aber im Moment genieße ich es doch ziemlich. Wupp. Das ist mein Kollege, ne? Gut. Ah, shit. Das müssen wir wahrscheinlich nicht mehr retten. So. Hilfe kannst du. Du bist mein Kamerad, ja? Da vorne der Finger. I have not a good feeling about this. Komm mal rauf, hä? Half of Squad neutralized, das ist, glaub ich, nicht gut, oder? Gut. Das ist relativ kurz gewesen und schmerzlos. Ah, du machst keine Kanate. Nein, nein, nein. Du darfst nicht bei der scheiß Dinger nicht etwa. Ah, jetzt haben wir sie. Ah, ist ein Verblöder. Okay, alles gut. Tschüss. Ah, das ist wieder Scharfschützengewehr, ey. Alter. Ah, sogar ich kann die Wände schiessen. Ah, wenigstens da. Wenigstens da. Nice to know. Hallo, Freunde. Nehmen wir das Auto an? Nee, okay. If you so wish. Oh, Panzerschreckschatz. Nice. Oh. Oh, das ist doch hier mit Kanone auf Spatz geschossen, oder? Wieso treffe ich den nicht? Aufpassen! Also. Sag ich doch. Na, warte. Oder? Energie aufsammeln. Ach, am Hip. Nice. So, und jetzt können wir go für Panzerschreckere. Kannst du mir laufen? Hallo? Mit dem Weg? Ich muss nicht, was dagegen spricht, das Laufen da. Panzerli, wo bist du? Ich habe etwas für dich. Ist nett. Das Geschenkli. Hinter der Haustür. Okay. Gut, gut. Bam, bam. Ach, rein. Also, die Geister oder nicht? Ah, ich hab gesagt, stopp. Geil. Ey, jetzt bleibt der immer noch heute, hallo? Ich kann wie mal, dass ich den nochmal treffen hätte. Oh nein, scheiße, Maschinengewehr schon. Ah, das heißt so viel wie Hasta la Vista Welt. Da wird wahrscheinlich nichts mehr haben. Ah. Ja, der trifft mich einfach die Wandtüre wieder, oder? Unter Beschuss! Ja, unter Beschuss, ich auch. Nice. Uff, bei weniger nice. Ach komm, Retro! Oh, shit. Alles vorbei! Hm. Ja, das ist ein bisschen das Problem, hä? Geradeaus! Alles vorbei! Stirb. Wo ist der andere? Wir sind uns überlegen! Panzer patrouilliert ein bisschen hin und her da, gut. So, nicht schlecht. Ah, ich habe keine Ahnung, wie ich da durchkommen soll. Ich weiß es wirklich nicht. Ja. Vielleicht treffen wir schon mal, obwohl wir vorhin bisher haben. Ja, nein, ich habe keine Chance. Und damit durch keine Chance. Ja, tot. Ja, nochmal alles von Anfang, okay, gut. Genau. Ich habe keine Ahnung, wie ich jetzt durchkommen soll. Weil die huren Arschlöcher ständig auch wieder ein Ding gehen, dass das Maschinengewehr ist. Das ist unhuere viel. Wo sind wir? Dann? Ah, Mann, was ist denn das wieder? Oh. Natürlich schnell reagieren. Sicher, dass wir verschießen. Hilf dich! So. Immer im dümmsten Moment kommen wir über nachlesen. So. Ja, Mann, oh leck. Wie schmeiß ich denn die Granate richtig, ey? Geht nicht mit Luft. Kann ich gerade wieder passieren? So. Hängen bleiben. Nicht dort kommen, wo ich auch nicht hin will. Und wieso treffe ich den nicht? Ah, jetzt, gut. Okay. Das reicht auch lang für den Kurzflug. Cover us! Ah, jetzt kommt der Scheiß wieder. Du bist ja jetzt einfach mal führen. Und ja. Was? Nimm das. Gefällt mir doch gut, hä? Juhu! Das ist gut. Komm weg. So. Ah, so kann ich das fast als annehmbar bezeichnen. Zack. Nein! Ich bin auf die falsche Seite. Ui. Boom. Da haben wir einen gesehen. Ah, den haben wir schon erledigt. Sehr schön. Wir sind ja richtig tauglich. Hey. Musik ist immer noch der Hammer. Gut. Wenn wir jetzt zeigen, wo da, ist da weiter gerade da hinten durch, glaube ich. Ja, genau, richtig. Ja. Cover us. Das ist nicht auch noch mal, ja? Oder weil es meine Gegner sind, oder weil es nicht. So. Ich bin ein bisschen clever. Komm. Warte, bis er rausrennt! Ja, komm. Treffen ist echt die Kunst an. Warte, bis er rausrennt! So. Warte, bis sie ihn im Visier haben! Dach haben wir vielleicht oder so? Nicht. Gut. Wir ballern jetzt immer noch. Ah, da unten. Da ist er ja! Da ist er ja! Da ist er ja! Tschüss. Lebst noch? Geht's noch? Do not have to live. Okay, dem müssen wir gut passen, ist klar. Jetzt haben wir einen Kopfschuss verpasst. Gut. Oder noch nicht gut. Was sind immer noch welche? Bin ich eine gewesen? Quer durch jetzt kurz. Sehr schön. Energie. Wo denn noch? Ah, da. Da bin ich noch einer. Glaubt er nicht? Gut. That's about it. Mal, das ist gut. Soll ich jetzt dafür preschen oder nicht? Down! Take the fire left! Gut, Panzerschreck Squad neutralized. Hast du den Kamerad abgeschossen? Dich. We're getting slaughtered! Das war das! All right, I've got it! Heads up! Das verdammte Ding! Ja, wo treffe ich denn jetzt an? So, ciao. Gut. All right, I've got it! Go, go! Heads up! Wo bist du? Ah, da. Ist es tot? Ist es gestorben? Handgranate! Mag ich keine Mucks mehr. Ich werde dich! Ballerschlag. Da kommt die Uniform nicht schlagen. Jetzt stirb endlich. Nimm's hin wie ein Mann. Ach, dann nicht noch dreimal aufstehen und wie der Held spielen. Das ist aber irgendein High Ground finden. Hm? Ich glaube, das ist ein High Ground. Da hinten. Alles vorbei! So, jetzt machen wir ernst. Durch den Panzer durch. Durch den Panzer durchgeschossen. Jetzt nicht. Komm. Ja, wie viel braucht der noch? Da wird der Panzer durch. Ja. Spinnst. Hey. Hey, wieso schiessest du da in die Mauer rein? Alec, jetzt habe ich keine Lust mehr, den Scheiß nochmal zu machen. Nein, wirklich nicht. Also das ist mir wirklich zu dumm. So, nehmen wir das wieder. Uff, das war sehr Schwein gewesen, hä? Gut, so. Das ist jetzt garantiert nur wir. Wumms. Das ist jetzt gelangt. Immer noch nicht. Kamerade. Wie absolut unsinnig ist das? Wenn jetzt das Maschinengewehr geht. Ah nein, er ist ja bewegungsunfähig. Dann ist es gegangen. So. Jetzt. Nice. Endlich. Ja, aber wie viel braucht der? Ich hab Panzerschreck geschossen. Nicht einfach irgendwie nichts, so Erbsli-Pistole oder so. Ah nein, ich bin jetzt schnell gewesen. Ja. Eine Millisekunde zu früh umgeschaltet. Ja. Panzerschreck, Panzerkützler, wenn schon, ja. Heute. Du bist der Chicks, hä? Gut. Ah, Mission accomplished. Juhu! Also gut. Dann machen wir im nächsten Teil weiter. Danke fürs Zuschauen. Bis später. Ciao. Oh, halt, nehmen wir noch mit. Devised as a joint airborne and ground campaign, Operation Market Garden was the largest airborne operation ever mounted. The planned market was to take and hold a series of roads and bridges across northern Holland, creating a clear path for Garden, an armored push to the border directly east of Berlin. Unfortunately, the German forces engaged there were not the exhausted troops the Allies faced in France. Crack panzer divisions lay in wait, trained to repel the assault. The Allied invasion was halted outside Nijmegen, effectively cutting off more than 10,000 paratroopers dropped in Arnhem. Surrounded, the Allies battled on for 7 days, refusing to yield the north side of Arnhem Bridge to a superior force. Finally, when it was decided Market Garden could not succeed, the Allies fell back. 8,000 would be left behind. The Dutch would not see liberation for another 7 months. Und für was haben wir das denn jetzt gemacht? Hm, hä, hä? Egal. Also, bis zum nächsten Video. Ciao zusammen. Danke. Bye bye.